dak pandawo ang auto katete utor get di sini yang melarmat paipro oro sini buku borong yang Malaysia borok nang semani borok tangi tongo melar mato ke bongnang bisa kok senamo sengai boni permission me bongnang kok sengi tongo buku sengai belaka hambai the voice of Tripura sini YouTube channel buku nang kisisa senamo semang kai sido tabuk sin hawa belakana sikli rongni tonghal belakana hamya especially tamnai drugs belakan sin borok saya kenuk jagi tongdo kenorok ese sini tiprangine tiprasangine nang reaction tam o drugs ane ni dagi kisisa kok man bes da saban to mare ui tong ne ani opinion sang nai rong no sa rom na nang nai first drugs na nai rong ko kisa pore ma jaga focus khai career focus khai drugs rong besi nazar na yata हम जान opinion के मोरा बाद parents rong te sa strict na nang nai okay baksa borok to kuno ko jengbo mane borok निजेनि पेरेंट्स रब तो सादा गो borok जेराय no सब सादा yang nai ba hamya pha no ma hapjar bole but angki borok no tongthung bui borok no panis khai kan ke panis khai dong na nang jago ta okay haya kile borok ni jerai hamya ke si baru sini bele borok kaham khanya ni ba go ta am su to khanya na